Jossef Sallist FC Florast. Sina oled see mees, keda rahvas tuleb praegu staadionitele vaatama. Aga kas sa mäletad ka enda esimest staadioni külastust pealtvaatajana? Ma nüüd ei oska sulle öelda, kui vana ma olin, kui ma esimest korda Eesti koondist tulin vaatama siia A Le Coq Arenale, aga ma arvan, et ma võisin olla kuskil 7-aastane. See oli päris lahe hetk, kui ma esimest korda sellel suurel staadionil nägin Eesti koondist mängimas ja tol ajal olid väljakul niisugused mehed nagu Martin Reimer, Raio Piiroja ja ma arvan, et see oli väga lahe aeg, mida meenutada. Mida sina mängijana ütled, miks peaksid tulema inimese staadionile? Kui paljud on väljakul tegelikult üldse tajute, kas fänn on 10 või 200 ja mis see annab mängijatele? No ma arvan, iga mängija tajub, et kui fännid ikkagi elavad kaasa ja need on palju, siis see annab igale mängijale selles mõttes jõudu juurde. Et nüüd, mis viimane laupäev siin derbimängus oli, et kogu see uus tribüün oli tegelikult rahvast täis, siis oli väga hea tunne mängida. Nüüd A Le Coq Arenast rääkida, see on lihtsalt natuke suurem staadion, aga sealgi on tunda tegelikult väga kõvasti. Kui ikka tuleb üle 500 inimese juba vaatama seda mängu, siis ma arvan, et ka mängijad väljakul annavad endast kõvasti rohkem tegelikult. Üks asi on kodufännid, teine asi on see, kui Flora läheb võõrsile ja ka seal on võõrsil fänne. Kas seal on vahet ka, kui näiteks mängida Narvas või Tartus või Viljandis ja kuuled ikkagi, et tribüünil fännid on kaasa sõitnud? Ei saaks öelda, et... Selles mõttes me fännidele muidugi suur au, et nad tulevad alati igale poole, kus me käime Narvas, Viljandis, Pärnus, vahet ei ole. Isegi Kuressaares oli päris palju fänne kohal, mis oli väga hea vaadata. Meile muidugi on väga oluline, et nad oleks kohal, sest alati enne igat mängu mina isegi vaatan, et kas me fännid on kohal ja see tunne annab tegelikult hea tunde, kui ma näen, et keegi on ka Flora eest väljas isegi kaugel Kuressaares, nii et... Ma arvan, et nii kohalikud fännid kui meie fännid, et mida rohkem need on, seda parem. Sageli öeldakse, et fännid on see 12. mees väljakul. Kas sul tuleb meelde mõni selline mäng, kus te olete võistkonnana tundnud, et fännide toetus on see, mis aitab siis kas võiduni või mõne vajaliku viigini või midagi sellist? Kui ma nüüd enda karjäärist meenutan, siis võib-olla eelmisel aastal oli meil derbimäng siin Levadia A Le Coq Arenal, kus me olime tegelikult 3-1 taga veel enne mängu lõppu, 10 minutit oli jäänud ja tänu fännide toetusele tegelikult see mäng lõppes 3-3, nii et me suutsime viimaste minutitega viigivärav oli 3-3 ja ma arvan, see oli üks väga oluline mäng ja ka fännid olid kõik, ma arvan, iga viimne kui mees oli kohal. Ja lõpetuseks, esimene ring on mängitud, nüüd on kevad käes, ilmad lähevad soojamaks, mururohelisemaks ja staadionil on ühe mõnusam olla. Milline oleks sinu üleskutse Flora fännidele, miks nad peaksid ikka ja jälle tulema teid vaatama? No muidugi ikka sellepärast, et Flora igal aastal tegelikult on võidelnud meistritiitli nimel ja see on alati, ma usun, viimase 3, 4, 5 mänguni kestnud, nii et ma arvan, iga mäng hooajal on tegelikult oluline ja need punktid, mis suudetakse nii mängijate kui fännidega koos võita, need on väga olulised ja ma usun, et Flora fännid on ühed Eesti parimad fännid. Tule ja ole osa jalgpalliperest! Staadionil näeme!